Patumi chitini phai ECR ni ada por phai kri sira chitim apor malompen upper dikrong open stage along KKCA upper dikrong lapen dilai hawar amai hin pen phirangkya mai ke pha padupon phirangkya mai ke pha pon nang kok alam the KKCA upper dikrong hawar amai mai phu vinesteron pen nang ke pachini don ke non nang ke leji chitini phai kri pho lapen kre trok ani KKCA tiripi indeng pho mahang ke thegani talon ponjia dim laki Dhansiri constituency ke parlo upper dikrong open stage along si talon ponpu lasi karbiang long arat lapen ke thekiding atum an hirjume nang ki pidunji lapen apon naga chipidun pen nang ka chitodun ji aphan chuning ripon labang so mai nini apharman si paman ponji lapen karbiang long autonomous council CM Dr. Tudiram rong hangaphan si aluhiaman pen chophapon lobuta nang pachini dun lasi bahaki me kopai ki me labangso KKCA mahang nang ke thektang ke pining pen ningkan phok ke chok ke la nilitu molong apar dikrong hawara mai long sinang ki BG pu du pen nilitu make churulo la pen ke guru sarjong si avi pulutan te karbinim ke pachan thegi ba chot thegi abang ke avi dejima pu mathadun mesi nilitum ta cherap chitu duno la si anso se pangtang bu busi mathalo la si pini pen nilitum kam ta ke chengilok chek ta pum harohini ra pum koi ke thutang la non malam sorote lata chiwani po la pente pini sitame kurusa da do jolapu la langli sitame kamjam ki claiming phan message me en niritum dak dikrong than phan tir ke en pondo la bangso taka clip pheju pon tangalo non malam sorote ni tingela choran tamari sitame dak kam claim bo halong sin nitum chopon po Chunbang sarsing rong pi pentami labang so karbi kuru sarching room amai ningkan pho mahang ke theketa lon long ki Ladak hawara tumaphan ki kopai kimilo ke chak ponlong ki kuru sara tum hello karbi anim atir ke lasi ke pang tang ponji aphan si nilitum ke mang pon padolu puta rong pi sang hupen ningje pon indeng pho karbi kuru sar chingrom mai amhang pa thegi ajagat ladak nitum malong si nitum hawara mai lang sanang huri pasin nitum hin mentame chorolo labes nitum non laso Pini venga program cheng lo pini venga ni tum dak kami claim han 6 dang pon lo la so long ni tum dak ninia program doji Reception committee Chunbang Budho Kramsa KKCA Dilai Hawar Amai Purajen Be Chunbang Lawrence Singleng Dihin Chunbang Susan Lekhe Lapen Kit Hegiding Atum Ta Chitodunsi Pini Pen Sai Ki Claim Pangcheng Ponlo Lapen Dikrong Athana Kli Ponsi Ahirjumi Chahang Ponlo Dilai pen bijorong pi karbing long live